Nyob zoo Nuj Tshiab na, nyob zoo rau neb os. Peb rov qab tuaj thaij movie rau Hauv Hiav Kaus Lim dua. Yog li wb muaj mob 500 xyoo. Yog li hauv yus muaj mob 500 xyoo. Neb kuj thav xab tiv rau mog. Tsis nyob qab los. Nqa tuaj. Tsis tau thav xab tiv ces zoo li tus neeg muaj mob uas yog. Ua cas zoo hnub no thav xiav npaum li kuv yog tus neeg mob. Thav plhu ib nyuag liab, thav plhu daj daj ces kuj zoo tus neeg mob. Saib Nkauj Sua thiab Paj Tsheej puas nqa tuaj mog. Txiv mas saib xyuas nyob qab thiab pom niag tiv thaiv txiv tus me tub. Kuv yuav hu txoj nkauj no na yom, tseem yuav npaj mus kaw txoj nkauj txiv hlub txiv tus me tub thiab txiv hlub txiv tus me ntxhais, nws yog ib txoj nkauj xwb tab sis mas kuv yuav muab hu ua hlub me tub thiab hlub me ntxhais no na. Neb mus tom neb rov qab los los laib mas. Ib yam neb nyob tom nws tsis zoo tham xov tooj. Rov qab los tom no tau. Ob niag mus nqa xab tiv tom Nkauj Sua na yom, ces ua txoj nkauj yog muaj lub npe tias txiv hlub txiv me tub no ces thiab hlub, muab hais los niam txiv hlub me nyuam mas. Ces uas kuv yuav hu rau, yuav npaj mus kaw na yom, kaw tau no ces, kaw tau no ces mam li tso tawm rau nej saib na. Txiv hlub txiv tus me tub ua li hais peb cov me nyuam no ces yog hais tias niam txiv txawj qhuab qhia no thiab ces me tub me nyuam kuj tsim txiaj thiab yom. Yog hais tias niam txiv tsis txawj qhuab qhia no ces me tub kuj yuav tsis tsim txiaj thiab na, me tub me nyuam tsim txiaj thiab na. Ces uas yog tias xav kom me tub me nyuam tsim txiaj no ces yuav tsum tau txawj qhia thiab qhia kom yog thiab. Ho kuj muaj ib co ces kuj qhia kawg lawm thiab tab me nyuam tsis tsim txiaj ces kuj muaj thiab yom. Ces uas txoj kev ua me tub me nyuam tsim txiaj no ces ib yog muaj tus qhia, ho ob no ces tus neeg ntawd yeej nyiam qhov zoo na yom, thiaj li tsis qhia nyuaj nyuaj lossis hais tias thiaj li tsim txiaj sai no los yog mas. Ho nyob li ntawm kuv no ces nws muaj ob qho na yom. Dab tsi? Tsob ntoo no kuv cas paub, xyov nej ua cas. Tus neb li nkauj tso na. Kuv puas ntshai na? Ntshai dab tsi? Qhov ni tsis loj no xwb. Yog tsis loj. Ces qhov no xwb qhov me nyuam muab kuv. Ces nyob rau ntawm kuv no ces uas nws muaj ob qho no yom, ib no ces yog uas kuv tij laug lawv kuj qhia thiab. Ces qhov ob no ces kuv yeej nyiam qhov kev zoo no yom, ces kuv yus thiaj li xav ua ib tug neeg zoo li hais thiab mas. Ces yeej muaj cov qhuab qhia thiab lawv, kuv tij laug lawv kuj hais kom yus xyaum ua neeg zoo thiab kom yus ua ib tug neeg zoo hais heev tas zog thiab qhia heev tas zog mas. Ces yus ho nyiam thiab qhov no no ces yus thiaj li ua no yom, tab sis mas hais tas los hais dua zoo li yeej tsis tau zoo txaus li los cas. Tseem yuav tau xyaum tiag ua tiag mus ntxiv kom tag tiam no kiag ntag ne. Ob tug maum los, neb tsis tiag los neb mus thaj xov tim tag neb qhov ncauj puas tau liaj? Liaj yom. Li neb thiaj li tsis yog neeg muaj mob yom, thiaj li khwv zog cov neeg muaj mob. Tab tas neb zoo cov neeg muaj mob. Peb tuaj ntawm thaj chaw no ces peb tsis muaj li os, peb lam nyob peb xwb. Tsheb laj nrog peb. Neb mus tom Nkauj Sua tham xov tooj, nws tham xov tooj coj nws mam los. Saib dab tsi? Kuv sim muab tso no saib nws puas nyob rau na. Kuv me koj niam, ntshe koj twb tu siab lawm, thov koj los tau kuv es kuv tsis muaj dab tsi rau koj. Thaum pib hu nkauj thaum ob twb hais lus xwb. Hu txog na, tsheb rov qab los lawm. Kuv li zoo qhov no mas kuv ntxhua os. Kuv li ntxhua tag nrho ces dej tu. Kuv li pom li ntxhua tag ces dej tu thiaj laib khaub ncaws hnav xwb, yog txhob li ces kuv twb tsis laib khaub ncaws hnav thiab. Yog ua tus neeg tsawg tsawg zog. Lawv peb dej tu xyov peb yuav mus da dej qhov twg hauv lub nroog no. Qhov no dej loj dej nws xab ab li thiab. Swb cov niag lawv khawb cov pas dej i os, ob niag lawv khawb nab xab ntawd. Swb ces mus da lawv cov ntawd tsev xwb. Tom niam ntxawm, tom ib tug niam ntxawm nyob puag tod twb laib mus da dej puag tod deb dhau los. Neb muaj nyiaj mas Paj Tshiab yog Hmoob Lis ne. Ais Xais ne yog Hmoob Lauj. Tib xeem os. Cas yog na. Paj Tshiab yog Hmoob Lis, Paj Tshiab yeej zoo yam li nej tuaj no ua na mas. Tab sis mas nws tuaj ntev ntev ces nws nrog ib kab zog nkawd nyob ntev ntev lawm ces ib kab zog nkawd thiaj tias nrog nrog nkawd nyob ua ntej ntawd los li ntawd xwb. Ces koj thiaj xav tias yog tus muam as. Tsis yog. Ais Xais niag tus muam yog Paj Yeeb Tshab. Kuv kuj lam tsis tau, tab sis mas ob nws thiaj yog tus muam tus muam na. Tus muam hauv tsev mas koj xav uas twb yog tus ntxhais ntxawm no ne. Hauv tsev kiag mas ib plab cuj. Paj Yeeb Tshab na. Paj Yeeb Tshab niag nkauj ntsuab ntawd na mas. Daim duab thiaj nyob pem na mas. Yog niag tus muam ntxawm. Twg? Txiav kom zoo nkauj. Koj hais ntawd, saib nws puas kam peb txiav tiag. Tsis paub, lawv hais lus Kaus Lim xwb peb tsis paub. Nws yog tus no na, hais lus Kaus Lim xwb ces peb tsis paub. Ob niag mam pom tus hluas nraug Kaus Lim no na, saib ob niag nyiam tus phaj Kaus Lim, hluas nraug Kaus Lim dawb dawb no. Hluas nraug Kaus Lim. Lawv hais lus Kaus Lim ces peb tsis paub li na. Yog lawv hais lus Askiv no ces paub me me. Ntsa iab keej lus Kaus Lim lawm, yog nej twg xav kawm lus Kaus Lim tuaj kom ntsa iab khiav na. Ntsa iab keej heev na. Ntsa iab keej lus Kaus Lim, yog tias leej twg xav tuaj kawm ces kawm na. Ua li tas taj nkawd hais mas. Nej tsis hais, ua li tas taj nkawd hais. Tas taj nej ua suab Kaus Lim rau teem lawm thaj thaij nam. Xav pais di. Nws hais nyob zoo rau peb na yom. Kaus Lim. Txhob muab piv li lawv dawb dawb li os. Kaus Lim. Nws hais lus zoo heev na yom, cov Kaus Lim hauv lub tsev kawm ntawv no na. Neeg Kaus Lim no xab phaj haum no xwb mas hais lus zoo heev na. Peb tuaj no ces lawv kuj hais nyob zoo thiab hais sib tham lus los nws hais lus luag ntxhi thiab lub ntsej muag luag ntxhi xwb. Ho ntshe uas cov nyob tim lawv teb chaws yus tsis paub xwb os, lawv ib co thiaj tias mus ua hauj lwm tim Kaus Lim mas raug cem no thiaj zaum ncaj cov phem nyob tim ntag. Cov zoo tuaj peb teb chaws Nplog no mas zoo heev, yog cov zoo li no tuaj hais lus luag ntxhi, hais lus los hais lub ntsej muag luag ntxhi ua rau yus swm swm sib swm, yus tsis muaj txoj kev txaj muag thiab yus zoo nkaus sib sib hlub lawm. Hais lus luag ntxhi xwb. Yawg hlob Tub Pheej thiab Nkauj Sua nkawd ces mus zaum ib leeg ib qho, ob niag mus xyuas ob niag li nkauj tas zog xwb na. Ob niag tseem siv zog rau ob niag li nkauj. Tseem xyaum nkauj. Kuv txoj no ces kuv ho xyaum xyaum tau, tau lawm yom, ces tau mus kaw xwb. Tab sis mas uas tus dab tsi, tus nws kaw kaw nkauj ntawd ne yom, nws haj tseem mus nram Vias no na yom, nram Vias Thias no na, Vias Thias nyob rau uas, nyob rau nram uas, nyob rau nram Vias Cas lawm, Vias Thias no ces nws rov qab los no peb mus kaw nkauj na. Tib tas kab wb khon xuais no na. Tib tas. Koj sim nkag mus saib puas tau tiv tam koj li cas mas, puas tau follow koj li cas. Tej nws follow koj, nws kom koj follow rov qab xwb. Muam zoo nkauj, niam laus zoo nkauj no ne. Wb khon xuais no ne. Ob niag los sim kuv lub moov na yom, sim seb ob niag puas paub ve la li cas. Sim ho puas laib li cas. Tsis txawj quav li, tsis txawj los li uas Maiv Nyiaj hais. Nws ua tsis haum li puas tab koj mas. Koj twb tias tsis haum koj no ne, qhov tias koj ua tsis yog no. Ua cas koj nug nug koj nyob tsis zoo los ntshai ib. Kuj muaj, ntshai ib, kuj muaj ib co lawv, tsis ib co, teeg leej ob peb leeg thiab lawv sau tias koj ntxim hlub lawv saib koj tas li no thiab. Yog nej xav paub tias ntshai ib ntxim hlub li cas ces nej los saib peb npeeb lam no na yom. Ho yog tias nej saib ua, nej saib tau qhov movie xwb ces peb ua, peb Nkauj Zuag nkawd kom ua qhov phem xwb ces nws ua phem na yom, tab sis mas tiag tiag no ces nws ntxim hlub li heev li no na. Ob niag saib moov, puas paub li cas. Ces nej tshuav qhov nas this ntawd ne, qhov moos ces nej tshuav laib raws cov ntawd laib tshuav qhov nas this. Tshuav raws niag ntev ntev. Nws tsis ceev vib xwb. Neb suav ua 1 5 10 15 na. 15 ces 20, 15 ces 20, ces 30, 35 no ntag. Tso kuv qhia neb suav. Tso koj tuav tuav ntua li koj kuv qhia neb suav no, lawv suav, suav qhov no, 5 10 15 20 25 30, 35, 40, lawv suav cov no 45, 50, 55, 60 rau ntawm 12, ces neb suav no 30 no peb, no peb, 30 no ces no 35, ces twb ua ntau plaub caug no ces nkag rau 38, 39 no ne, twb ua ntau plaub caug ne saib. Yog paub los? Li ntawd. Ces paub saib ces no xav coj los hais li no. Paub khaus los. Seb yuav cas thaum tsis paub ntawd, tsis paub xib fwb tab sis muaj ib lub moos coj rawv thiab. Koj coj koj twb saib moos es tsis paub es koj coj moos dab tsi? Es kuv coj es kom zoo nkauj xwb no. Kuv coj kom kuv zoo nkauj xwb no, kom kuv haib xwb. Ntsiag to xwb. Ob niag surprise rau, dab tsi phauj surprise rau kuv, kuv twb tsis paub nqi thiab, Kab Tsawg nkawd yog tus yuav xwb ne. Nti xim ntag. Qhov sab hauv los? Puas yog? Cas lub dawb dawb yog yuav nti los yeej nti thiab mas. Ua xim dub, xim dub tib yam na. Yog nti lub xim dawb tseem ua xim dawb ces tsis yog lub xim. Koj kho rau kuv coj koj pheej hle ntawm kuv tes. Kho kom yog fab. Yog kawg. Muaj cov muaj tas nqaij xwb les. Txawj kho, txawj kho tom nqaij ua yog lub tsho muab nti lawm. Cov nyom ntawd puas yog cov no? Nyom zaub nyuj zoo no ne. Cov twg? Tej nyom no yeej zoo noj tab sis nws ho tsis qab xwb los. Tsam nws ho ntxhib ntxhib. Hais kuv hais cov no, tsam nws ntxhib ntxhib yus noj tsis laib xwb. Tsis muaj dab tsi noj, yus noj zaub noj nyom. Tshav quaj ne. Tshav quaj tau ntev ntev. Vwm kev hlub, leej twg qhia rau Dina vwm kev hlub ces quaj quaj ntag mog. Xav tias cas kev hlub ho quaj tau yom. Mob siab thaum xub yus tiag tus xub pib. Quaj tau mas. Nyob saib daus twb quaj quaj. Daus quaj heev yom. Daus quaj quaj tab sis mas tuaj mas. Daus quaj quaj rau suab cua na. Peb muaj sib tham xwb peb tsis tau yuav hais txog daus ib qho tsis zoo na yom. Daus ua hav rau suab cua na. Tab sis yus quaj rau ib tug ces mus ua hav rau tod ntxias. Ob niag mas ua, ob niag vas phem, ob niag yuav tham los nrog ob peb leeg no na. Ob niag lub siab, ob niag lub siab xav tias ob niag yuav tham los nrog ob peb leeg, ib tug tso tshuav ib tug. Ci ci qhov muag, pom pom kev ci ci qhov muag yom. Ntsia saum ntuj ci ci qhov. Cas nag poob poob na. Cas lub ntuj poob poob na a lawm. Ib pliag peb yuav mus nkaum nag qhov twg? Yuav tas li twg, yuav khwv tas li twg mas cia los pab. Phaj ej tseem txog tshav mob mob xwb, yog los tus pheej na. Nyuam Hoo Yaj mus nram Vias. Koj hais lus nws lub suab hu nkauj. Suab hais lus, seb koj ua movie tias ib tug los seb lawv puas khwv cov phaj tias. Ces kuj yog koj li kub, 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 kub. Roj na. Lam hais xwb yom, seb puas yog koj li kub kiav roj hluas nraug ntawd xwb. No ces tsis muaj ces koj hnov lawv ua nam ti cov phaj tias xwb. Thiab ti ib tug lawm. Nws tuaj thawj zaug, nws tsis nkawd ntawd, nws tuaj thawj no thawj zaug. Nws twb nrog Pepsi nkawd muaj peev xwm mas. Pepsi nkawd twb qhia nws hu nkauj. Pepsi thiab ib chim vwj Pepsi na. Tsis na. Zoo mas, zoo mas. Zoo mas, txawm yog nws lub suab thiaj zoo nws twb kawm, kuv tseem xav xav mus kawm thiab, kawm tag ces yus lub suab haj yam zoo tshaj ob niag. Laiv kawg, kuv kawm los thiab, thiab yog tias kuv kawm los kuv tsis qhia rau neb ntawm no los kuv qhia rau tim tod, kuv yuav muab qhia rau luag tej saib kom luag tej pom, yuav qhia dawb dawb rau luag tej kom luag tej. Cas nws twb tsis muaj dab tsi nyuaj ne, nws ua li peb hais peb mus kawm kom lawv lub suab xwb ne, nws twb tsis yog kawm ib txoj nkauj li. Peb mus kawm lub suab kom hu li cas lub suab thiaj qab zib, hu li cas lub suab thiaj zoo, yuav yoog pas li cas, yuav yoog pas li na, yuav yoog pas li cas thiaj hu tau zoo, lub suab qab zib li ntawd ne. Ces qhia vij thim ntawd rau neb ne, ces neb hu lawv li ntawd ces nkauj ces neb yuav hu xav tais twg los neb mam hu neb xwb li ntawd ne. Ces zoo li ntawd xwb ces nws thiaj li mus kawm los los yuav muab qhia rau tim tod tej hauv YouTube tej kom luag tej pom luag tej laib kawm. Tej tug tsis muaj nyiaj mus kawm ces kom lawv pom ces lawv thiaj laib kawm. Ho tej tug muaj nyiaj los ho xav mus kawm tus ceev los mam li mus kawm tus ceev thiab, mam li mus kawm tus tiag. Neb tiv tam kuv tus YouTube thiab kuv tus TikTok ces kuv yuav qhia li cas thiab kuv yuav qhia rau qhov twg ces nyob hauv xeem no ces neb tuaj kawm kiag ntag. Ob ntu los nag rov qab tshav thiab, rov qab yuav tshav thiab. Thaij tag lauj, thaij tag ces li ntawd na ces uas coj nej los ntsib no xwb, mus thaij movie lawm.